Bateleji basuibua baluma ne bakaji, tudi tunuela muoyi mu dina dia Mukalenge Yesu Kristo. Tudi tuela kabidi aba badi batutelejila ntanta mula mulu ntandala muoyi. Tudi tunuvuluija bua ne tshisanji tshia Tabernacle wa Mbuji-Mayi tshidi tshikala tshikuatshila mudimu wa tshiumvuikila mu ditunga dietu. Avec tous les nôtres. Tshine tshidi tshituambuluisha mu tshikondo etshi tshidi bantu batshitola ku mbanza bua tuetu kushala mu dietani ne betu bonso. Pour ne pas perdre du temps, Bua kubenga kujimija diba, nous allons juste dire un mot de prière tuakula koku miaku ndambu mu disambila. et puis nous allons lire une écriture. Hashisha natubala mufundu. Nous lirons une déclaration dans la prédication du prophète que nous sommes en train de suivre. Natubala di diamba mu disha dia muprofeta ditu munkatshi mua diteleja. Et puis nous allons commencer à le suivre à partir de l'endroit où le sermon s'était arrêté. Hashisha natubanga dimutelejila kuambuila ha muaba uvua disha dimanyikila musangu mushala. Disons un mot de prière. Tuakulayi koku miaku mu disambila. Seigneur Dieu notre Père, Mukalenga Nzambi Tatu wetu, nous te remercions pour ce jour. Tutu kusakidila bua dituku edi. C'est toi qui as rendu possible notre rencontre avec les auditeurs et les internautes. Wewe kudi muitabuja bua ne tututakena ne badi batutelejila ku tshisanji ne badi batutelejila luntandala. En nous donnant la bonne santé. Mutuesha bukola bua mubidi nanku. Nous te remercions pour cela. Tutu kusakidila bua buine ebu. Nous te prions de bénir notre berger. Tutu kulomba nubenesha mudishi wetu. Qui nous a demandé de superviser ce service. Udi mutulomba bua tuetu kutangila mudimu eu. Nous te prions de bénir tous les internautes et tous les auditeurs qui nous suivent. Tutu kulomba nubenesha bonso badi batutelejila luntandala ne ku tshisanji. Bénis aussi tous les employés de cette radio. Benesha kabidi bonso badi bakuata mudimu ku tshisanji etshi. En particulier ceux qui sont présents. Sungasunga badi howu. Nous te demandons avec foi. Tutu kulomba ne ditabuja. Et remettons ce service entre tes mains. Tulambula mudimu mu bianza bieba. Au nom de Jésus-Christ. Mu dina dia Yesu Kristo. Amen. Amen. Nous rappelons à votre intention qu'il s'agit de la semaine du prophète comme notre pasteur l'a expliqué le mercredi. Tudi tunuvuluija bua ne lubingu elu ndua muprofeta bu mukavu mpasta wetu mubumvuija kuambuila mu disatu. Et il s'était même excusé auprès particulièrement de nos internautes qui peut-être ne suivent pas les Tshiluba. Uvua mulomba betu badi batutelejila luntandala nsungasunga minga misangu badi buakalaka baya bumvua Tshiluba. Parce que il s'agit de faire passer une bande du prophète qui est prêchée en anglais et la traduction en Tshiluba comme c'est la langue locale dont la tradition s'est fait, a commencé ici en Mbuji-Mayi et s'est fait de cette manière-là. Bualu bikengela kuela mukaba wa muprofeta udi uyishila mu anglais bamukudimuna mu Tshiluba bina bibwa tshinganyi bualu Tshiluba ki muakulu udi muikala wa kudibwa mu nemu kabidi dikudimuna badienza mu nemu mu Tshiluba. Alors cela nous permet d'atteindre tout le monde et qu'ils se rendent compte que les choses que nous prêchons, c'est le prophète qui en est l'auteur, si je peux m'exprimer ainsi, et ils suivent directement l'interprétation en Tshiluba. Binebi bidi bituambuluisha bua tetu kuheta bantu bonso bua bafika kudiumvua buani bitudi tuyisha muenabi mu profeta buani badiumvuila nabi buludiludi adi babikudimuna. Ok. Eyo. Gagnons du temps. Eyowa tueta diba. Le sermon que nous sommes en train de suivre, Disha ditudi munkatshi mua diteleja, c'est par la foi Moïse. Ndinika dina ne kuditabuja Mosa. Et l'écriture de base que le prophète avait lue, Ni mufundu wa nshindamenu fu muprofeta mubala. Comme aujourd'hui on va commencer là où on était arrêté, nous voulons donner la première place à la lecture de la parole. Bumu dibini lelu na tutwarijila mwabo utuvo bimanikila musangu mushala tutujinga bwa diambedi twani tubala di dia Nzambi. Écoutez, Telejai. dans Hébreux 11 à partir du verset 23 jusqu'au verset 27. Mu Ebelu nshapita wenda wa 11 kuambuila ku mvensa wa dikumi ni wa 23 ni kwa 28. Nous lisons, c'est le texte que le frère Branham avait lu. Tudi tubala yo mifundo ekivu mwanetu Branham mubala. Alors écoutez, Telejayi. C'est par la foi que Moïse, à sa naissance, fut caché pendant 3 mois par ses parents Nkudi parce qu'ils virent que l'enfant était beau et qu'ils ne craignaient pas l'ordre du roi. Nkuditabuja ki kuakenzeka ni Mosa kudiledibua dienda bamusokoka kudi baledi benda munda mua ngondu 3 bualu bakamona ni mwana uvua mulenga kabaka tshina di dituma dia mfumu. C'est par la foi que Moïse, devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Kuditabuja akakola Mosa wakabenga bwani bamubikila ni mwana wa baluma wa mwana wa bakaji wa Palu. Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Wakatamba kunanga bikola bwani bamukengesha hamwa ni chisamba cha Nzambi hamuto akusankila mu tshituwa tshikesa mu mpekatu. Regardant l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte, Wakatangila bundu bwa Kristo bu bubanji butamba bunena kuhita bionsu ani mabanji onsu a mu Ejipitu. Car il avait les yeux fixés sur la rémunération. Bwalu uvua katshi muimakijila mesu enda ku difutu. C'est par la foi qu'il quitta l'Égypte Kuditabuja kikuakumuka mu Ejipitu sans être effrayé de la colère du roi, kaimwa kuchina chishi cha mfumu, car il se montra ferme Bwalu- comme voyant celui qui est invisible. Bwalu wakima na tende bumuntu mwikala mumwana euvuka yo mwekani mesu. Alors je vais vous lire juste quelques déclarations du prophète dans cette prédication pour que nous puissions entrer dans l'esprit qui nous recommande ici. Njindu badila mei makelebeja amu profeta amudishedi bwa tetu kubwela mu nyuma udi utulomba mwabeo. Alors suivez à partir du paragraphe 34 d'abord. Nge anji ntelejayi kwambwila kasaka ka 39. Ce matin, j'aimerais prendre comme sujet choisir par la foi. C'est ça le sujet, comme on nous l'avait déjà dit la fois passée. Mudindemu ndi muswa kwangata buchena bwalu kusungula kuditabuja bumukavu bamana kutwambila bumusangu musha. Et j'aimerais prendre comme texte les trois premiers mots du chapitre 23, c'est plutôt le chapitre 20 et le chapitre 11 de Hébreux. Njinjinga kwangata mifundu mu mukanda wa Nzambi miaku 3 ya mu chapter wa 11 wa mukanda wa Ebelu. Par la foi, Moïse. Kujitabuja Mosa. Alors, il dit ceci Udi wamba nunku. Au paragraphe, toujours au paragraphe 34, là, je continue. Njintungulukano kasaka 39 yaku. Et choisir par la foi tout ce que nous faisons. Ni kusungula kujitabuja bionso bitudi twenza. Pratiquement, il nous faut choisir par la foi tout ce que nous faisons. Mu busha bwa bwalo bidi bikengela bionso bitu twenza tubisungula kujitabuja. Et tout ce que Moïse, nous voyons Moïse, que Moïse a fait, Ni bionso byakenza Mosa tudi tumwana ne c'est par la foi et non par la vue. Wakabienza kuditabuja kabi kulumwanu nansha. Alors écoutez encore ce que je vais vous lire ici au paragraphe 39. Teleja kabidi chini mkana cha bakundu badila mwabe kasaka 30 nchitemba. Et puis nous allons laisser le prophète continuer. Ashana tushila muprofeta kaba bwana tunguluka. Il est dit ceci. Mbamba mununkweo. C'est donc tout ce à quoi nous pouvons penser ce matin, c'est nous accrocher à la foi. Nunku chonse tutetu bakwela meji mujinde munchani kushala bela nzadi kuditabuja. Ah, j'aimerais que pendant que nous suivons les prophètes, vraiment que nous ayons à l'esprit qu'il est en train de nous exhorter sur la foi. Ndi njinga bua ne atuikala munkatshi mua diteleja muprofeta, tuikala mu meji etu ni muprofeta munkatshi mua ditukankamika ha Il ditabuja. dit alors, si nous perdons la foi, tous nos espoirs s'envolent. Udi wamba ne tetu bajimbija ditabuja, ditekemena dietu dionso didi diya. Peut-être vous avez la version de l'Agapao que vous êtes en train de suivre. Vous verrez que ça, c'est une autre version que je suis en train de lire. Bidi bua kala bienzeka ni udi ututeleja wewa ni nkudimuinu wa Agapao, kadi mema ndi munkatshi mua diteleja nkudimuinu dilibala mukuabu nkudimuinu. C'est pourquoi vous voyez peut-être ces petites différences. Ke bualu kayi udi bua kumona bua ni tsumbu tua milongo tushilangana. Et pas les paragraphes, les mots. Miaku mishilangana. Et si nous perdons la foi, il n'y a pas du tout la réalité spirituelle pour nous. Tetu bajimija ditabuja, kakwena kabidi bulelela bua mu nyuma bwetu nansha. Excusez-moi. Mfuayilusa. Là où il va démarrer, Mwabu ikala bua kutuadijila, vous allez où il s'était arrêté la fois passée. Ani mwabu vwe mwimanyina musangu mushala. Vous verrez que même au travers de tous les sermons, la partie qui va rester, Nanu mwana bwani mungatshi mwadisha dionsu chituwa chili chishala, que non seulement le frère Branham exploite la vie de Moïse, mais il utilise d'autres personnages de la Bible pour nous aider à saisir ce qu'il est en train de nous transmettre. Mwabe muprofeta kena na mungatshi mwa dikwata mudima dileja lwendu lwa Mosa, kadidu mungatshi mwa dituleja bilejulu bya bakwa bantu ba munda mwa mukanda wa Nzambi bwa tetu kumwana bwa kumvwa chidi mungatshi mwa diishi. Je vais dire ceci. Nije nkwamba nungu. Pendant qu'il exploite la vie de Moïse, Adi mungatshi mwa diteja ndikwata lwendu lwa Mosa, oui, nous exhortant à la foi, à choisir par la foi, utukangamika kuditabuja bwa tusungula kuditabuja, tout ce que nous faisons, byonso bitutwenza, mais il se réfère aussi à d'autres personnages dans la Bible. Udi wosha kabidi mesu kudi bantu bakwa ba mukanda wa Nzambi. Et là où il va démarrer, vous verrez comment il est en train d'analyser Lot face au choix qu'il avait quand ils étaient avec Abraham. Mwaba watu adijila nanu mwana mushinduka muli mungatshi mwa ditata disungula divwa Lota mwenza avwa buni Abalahama. C'est pourquoi j'ai lu juste au paragraphe 85 Kibwaluka ndimbala anu kasaka 85, où il a commencé à parler de Lot mpinda mpadi mubanku akula bwa Lota, afin que vous entrez facilement dans la chose. Bwa nubwela bihehela mu bwalu. Alors, il dit ceci. Inge udi wamba nu. Lot a regardé autour de lui Lota wakatangila kunyungulukilu wenda quand Abraham lui avait demandé de choisir. Hakamulomba Abalahama bwa nasungula. J'ai un choix à faire. Njini disungula ya kwenza. Il a regardé vers Sodome. Wakatangila kuluseka la Sodoma. Il a vu que le bon champ de verdoyant était meilleur que ce qu'Abraham avait vu et là où Abraham était. Wakamwana bwana chituwa cha lutenda chivu chakana kuita mwaba vwa Abalama. Il a vu les opportunités de faire paître son troupeau, d'avoir le troupeau le plus gras et meilleur. Wakamwana bwani kuntoa kuvwa diesa dia kudisha bisumbu byende bya nyama bimpa ni kumwana bwa kweta mafuta. C'est ainsi qu'il a fait le choix. Kimwa akasungulayi. Maintenant, Nungweu, je vous souhaite une bonne attention njindu sengelela bwani teya intema, parce que bwalu bwa vous allez suivre cette partie nanukela bwa kutelesha chituwa echi, et à la fin, ni kundekelu, le prophète lui-même nous exhortera pendant qu'il va commencer à prier pour nous. Muprofeta nkayenda natukangamika ikala mungachi mwadi tusambidila. Peut-être que moi, je n'aurai pas le temps d'essayer à vous exhorter Minga misanga mema chakweta diba dia kwani kubankunukangamika, parce que le sermon se termine par le prophète lui-même qui prépare nos esprits à la prière qu'il devait faire. Bwalu kundekelu kwadisha muprofeta dulongolola nyuma yetu kudisambila didini cha bwa kwenza. Alors, je ne sentais pas par quel endroit je pouvais entrer pour commencer à vous exhorter. Je risquais de couper vraiment l'enchaînement de l'esprit tel que le prophète est en train d'avancer. Pinyi mema chivumu mwana mwa bwa kubwelela bwa kubankunukangamika bifanika kumfikisha bwani nkosoloja dilondangana dia meja vunawo muprofeta munkachi mwa ditukangamika. C'est pourquoi j'insiste pour vous demander à ce que vous soyez très attentifs. En tout cas, c'est ma prière. Que Dieu ôte tout esprit de distraction, de sommeil et que vous soyez attentifs. La partie qui est restée n'est pas très longue et ne prendra pas une heure. Ki bualu kayi ndi nsuminyina bua nuikale ne ntema ya bungi. Disambila dianyi dianyi ditanaji dionso, bikuabu bionso bidi bua kunuhangisha bimona bua kumuka, bualu tshituwa tshidi tshishala katshiakuangata diba dijima tongela meji. Alors, cela va vous permettre de bien suivre et peut-être de profiter de la prière du prophète lui-même. Parce que ce message, quand il est prêché, Dieu descend toujours pour le confirmer, surtout dans le cœur de celui qui a la foi. Tshiotshi etshi tshinuambuluisha bua kuteleja bimpa bua nenu kusunda kudiesa didi mu disambila dikala muprofete ntshia bua kuenza, bualu mukenji diba dionso di uyishibua, Nzambi usombela anu utuluka bua kuushindika nangananga mu moyi mua eu udi ne ditabuja. C'est pourquoi maintenant, Ki bualu kayi katataka nous quittons, twetu tudi tumuka, nous quittons la scène et nous laissons la place au prophète. Tumuku mu tshialu twashidi muprofeta kaba. Alors, c'est seulement peut-être à la fin que nous allons prier pour clôturer notre service selon la manière que ça va se terminer. Minga misangu anu kundekelu ki tikala ntshia bua kusambila bua koya mudimu wetu bilondeshana ne mushindu ikala ntshia bua kujika. Suivons donc le prophète maintenant. Tuteleja epindie muprofeta. Abrahama kuhesha Lota dienda disungula ni Nzambi udi ukuha dieba disungula sungula ile lwewu unu dibaso kukwatshila mudimu. In the Garden of Eden, there was a tree of knowledge and a tree of life. Man was given the privilege to choose either one he desired. And so is it today. You're giving your privilege as free moral agents to choose whatever you want to choose. Mu budimi bua Edena muvua mutshi wa dimanya ni mutshi wa moyi. Muntu uvua muheshibue diese dia kusungula wonso uvua ujinga. Ke mudi bikabidi lelu ewu udi muheshibue dieba diese bubudishikaminyi bua disungula bua wewe kusungula tshionso tshiudi musue kusungula atshi. My advice to you is don't look at the modern things around you and the popularity and the glamour that you could be. But choose rather by faith Him that give the promise that someday He will come and will righten all wrongs and will give you eternal life and raise you up. Wanyi mubelu kudi ngwani kuikadi utangila bintu bya bwene lelu bidi bikunyungulukila bito ne dimanyika ne dibalakana biudi mufwanyine kuikala nabya bito, kadi sungula hamutu haabi kuditabuja ewu wakafila mulayi wane dinga dituku ye nalo kulongolola bibi byonso nakuha moyo wa chendelele nakujule. No matter if you take the despised way with the Lord's few, make that choice. If there's troubles in the hand, if there's troubles in the land, if there's troubles in the church, if there's troubles in the home, no matter where it is, make your choice by faith. I'll serve God. Nashe wewe mulonde njila wa banyabanya bajombola ba mukalenga enza disungula di kokundululu mu tshanza, kokundululu mu ditunga, kokundululu mu ekeleziya, kokundululu mu diku, nansha yoyi henyi enza disungula dieba ni kuditabuja nenkuatshila Nzambi mudimu. I'll humble my heart in His presence. I'll take the way with God's children. I see them despised and rejected and drove out and made fun of, but I'll still take my post of duty. Amen. I'll stay right by them. And when they cry, I'll cry with them. Amen. And when there's sorrow, I shall sorrow with them. The way they live, I'll live. Nempwekeshe moyo wanyi mubwikedi bwende nendondejela hamwe ni bana ba Nzambi ndimba mona bajombole ni babenyibwa ne bihata ni bikala basekibwa kali meme ning'ang'atanu kabakanyi ka mudimu nenshalanu mwabawu nehadilabo nendila nabo nehadiko tunying'anying'a nenkala nabo mutunying'anying'a atu mushindu wa nsombeli wikala bunende awu kiung'ikala nende. Like Naomi said, or Ruth said to Naomi, "Your ways be my ways be your ways. Where you live, I'll live. Where you go, I'll go. The God that you serve will be my God." Bumwakamba Naomi anyi Luta wakambila Naomi ne njila yebe ikala njila yanyi, njila yanyi ikala njila yebe, kuwasomba nkungasomba, kuwaya nkungaya, Nzambi wakwachila mudimu awu neikala Nzambi wanyi. Take that choice. Though it pulls the very skin off of your conscience of thinking that you're somebody, skin yourself down and take your way with the Lord's despised few. Amen. And stay loyal on the field of service and at the post of duty. Enza adi disungula nansha biobi ne bidi bihohola kondo keba ka moyi bua kuela meji ne udi kampanda diuvula wewe muine tshiseba ulonda njila hamwe ne banyabanya badiombola ba mukalenga nenku ushala ne lulamatu mu budimi bua mudimu ne hakaba ka mudimu. Lot looked around, he said, I got a choice. And he looked towards Sodom. He saw the good grassy fields were better than what Abraham saw and where Abraham was. He saw the opportunities to graze his cattle, to have fatter and better cattle. Lota ikukenzakana yi kwamba ini ndini disungula kikutangila ilwa ku Sodoma kumona impata minene ya lutenda yi ivua mimpe kuhita bivua Abrahama mumona abi ni muaba uvua Abrahama usanganyibwawu kumona impungu ya didishila ng'omba yende bua kuheta ing'omba mitamba kuikala ya manyi ne mitamba buimpe. I hope I'm not hurting anyone's feeling, but that's been the stand of too many preachers, to compromise with the gospel, thinking that they get more money out of it. A meal ticket. Ndi ntekamene ne ntshiena ntahamputa ku muoyi to. Kadi atshi ntshitu mushindu wa bayishi ba bungi bua kudia tshibanga ha bidi bitangila evanjelio, bela meji ne badi bahetamu mfranga ya bungi. Nkuenda kudi udila. I'd rather live in the barren land, eat, drink from a branch and eat soda crackers than to compromise upon the conviction of my faith in the Word of the living God. I'll take my way. Mbihi tshibo ni meme musombele mu buloba buatuka, ndye nua mayi a ku musulu, ndye bisukuite bia mukele. Hamutu ha kudia tshibanga ha bidi bitangila bindi mutuishibe mu ditabuja dianyi ne ki mudibi mu Diyi dia Nzambi udi ne muoyi, nendonde njila wanyi. Some of them said, Billy, what's the matter with your meeting, as there's too many Pentecostals at it? A great denominational minister said that. I said, will your denomination sponsor my meeting? Bamue ba kudibo bavua bamba ne, Billy, mbualu kayi nebe masangisha muikala bena mpenta bungi tshianana? Muambi munene wa tshiena mangumba nguvua wamba nanku. Meme ne, Dingumba dienu neditule mfranga bua masangisha anyi anyi? Not long ago in the Look magazine, I believe, there was an article. And the writer said there's talked about the Pentecostal people. He said the Pentecostal church is the fastest growing church in the world today. Why? It's because men and women has raised up their eyes and looked far off. Abidi adi hanshi aa mu tshikandakanda tshia Look ngela meji muvua kabualu kampanda. Nanku mufundi uvua wambamu wakula bua bena mpenta, wamba ne, Ekeleziya wa bena mpenta ke ekeleziya udi uvulangana lukasa lukasa ha buloba lelu eu. Bua tshinyi? Bualu balume ne bakaji mbambulula mesu batangila kule. And the writer also complimented the Pentecostal people. Oh, of course, he said there was some of them that went radical and so forth. Ke mufundi kuelayi kabidi bena mpenta kalumbandi ka mu bushuwa bua bualu, kuambaye ne, kuvua bamue ba kudibo bakashala bumishi ba malu ne bikuabo. But the Methodists worship a creed. They worship God by a creed. The Baptist does the same and the Presbyterians, but the Pentecostal worships by his Bible. Kadi ba-Methodiste bobo badi bakukuile tuitabayi kampanda, badi bakukuile Nzambi ku tuitabayi kampanda. Baptiste udi wenza tshintu tshimue tshimue atshi ne ba-Presbyterien, kadi muena Mpenta udi ukukuila ku Bible wende. By faith we see the promise. I'll take my lot with them, no matter how much they're despised, I'm still one of them. Though they be made fun of and have their ups and downs, as Israel did, I'll never want to stand with the false prophet on the hillside of Balaam and try to curse what God has blessed. Ku ditabuja nkutudi tumona mulayi. Meme ningangata luanyi luseke hamue nabo. Nansha bobo bajombodibwe bishi, meme ndi anu umwe wabo. Nansha babaseka ne bikale nabu mabika ne mala muvua Izalele nawu amu. Tshia kujingaku bua kuimana hamwe ni muprofeta wa mashimi ha luseke lwa mukuna. Balama kampanda nkeba bua kuela mulawu tshidi Nzambi mubenesha to. Because in that camp is a smitten rock and a bloody sacrifice and a pillar of fire. No matter what they're in, it's leading them on to victory, and they've got to come to it because they are the promised people that's walking by faith. Bualu mu tshitudilu amu mudi lubuebo lututa ne mulambu matamashi ne dikunji dia kahia. Nansha bobo basanganyibwa mu tshinganyi tshidi tshibalombola too ne ku butshimunyi, ne badi ne tshia kukufika, bualu bobo ke tshisamba tshia mulayi tshidi tshienda ku ditabuja. Though they be not a denomination, they were wonders around, and so is the people of God. But I want to take my way with them. Join up with them in their ranks, not in their denomination, but in their fellowship around the articles of God's eternal Spirit, which by faith I have received the baptism of the Holy Ghost. God help me to always have that attitude. Nansha mudibo kabayi dingumba amu to, bavua balalakanyi. Ke mudi kabidi tshisamba tshia Nzambi. Kadi ndi musue kulonda njila wanyi hamwe nabo, kudisanga nabo mu milongo yabo. Ki mu dingumba diabu to, kadi mu bobumue buabo banyungulukile tumalu tua nyuma wa tshiendelele wa Nzambi, bualu ku ditabuja nkundi muhete dibatiza dia nyuma muimpe. Nzambi ankuatshisheku bua meme kuikala misangu yonso mu luidi alu. Notice, as they moved on, we find that Lot saw the opportunities for a fatted cattle. Many see the opportunities of a fatted pocketbook. Many sees the opportunities of a better social standing. Monayi, bu muvuabo benda baya, tudi tujandula ne Lota wakamona mpunga ya kuhetela ngomba ya manyi. Ba bungi batu bamona mpunga ya dihetela difueta difunfula. Ba bungi batu bamona mpunga ya dihetela muaba wa lumu mutamba kuimpika mu kasumbu ka bantu. He saw the possibilities of a few extra dollars. He saw the possibilities of being the mayor of the city. Being a stranger and a pretty smart man as he was, maybe I will become the chief man of the city. Yeye wakamona mpunga ya dihetela ndambu wa ndola mitambidile. Wakamona mpunga ya dishala imfumu wa tshimenga. Mwikala mwenyi ne muntu wa meji matwe ngwe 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 bumuvua yamu ne hamwaha ngashala kunansha mfumu wa tshimenga. He saw the possibilities because they were laying before him. But he did not see the fire that was to destroy the land. He did not reconcile himself that the land was full of sin and God had to destroy it. Wakamona mpunga awu bualu bivua bitekibua kumpala kuende. Kadi kayi umona kahia kavua ne tshia kubutula ditunga aku to. Kayi udihingaja ku yeye muine mu njila to, bua ne ditunga ndiadi divua diula ntenta ne mpekatu, ne Nzambi uvua ne tshia kudibutula. And today people try to reconcile themselves and say, I say, are you a Christian? They say, I'm an American. That has no more to do with it than try to say to a crow that he was a frog. It has nothing to do with it. Nenku lelu eu, bantu badi bateta kudihingaja bobo bina mu njila hakwamba ni wewe udi ndi mwa kwamba ni udi mwena Kristo anyi, yeye ni ndi mwena Amerika. Atika tena kundachi dihetangana to anu mudi kuteta kwambile chikololo ni ndudimba. Kachena kunachi dihetangana nansha. She's going to be destroyed because God is just. And if America gets by with her sins, the just and sovereign holy God will be duty bound to resurrect Sodom and Gomorrah and apologize to them for burning them up because of their sin. If He lets us get by with it. Nebutudibwe bualu Nzambi mwakana. Kadi Amerika yeye kayi unyokibwa bua mpekatu yendayi to. Nzambi mwakana ne mudishikamene wa tshijilawu neikala mwenze jibo bua bokubisha Sodoma ni Gomora kubafwe ni kubalomba lusa bua dibosha bua mpekatu wa bwawu. Hikalayi mwa kutulekela twetu katuyi tunyokibwa bwa cho tshatshi. If He lets you get to heaven on your injustice works, He'll have to raise up Ananias and Sapphira and give them another opportunity. He certainly would. But He's just. Ananias saw his money. Peter saw Christ. Yeye munulekele nye mujulu ne bienzedi byenu bya bubyabi, ne bikengela yeye kubisha Ananiya ne Safira ku lufu bwa kubaha mpunga mukuabu mufwanyine kutshenza tsha bushuwa. Kadi yeye muakane, Ananiya uvua yeye umona mfranga yende, Petelo uvua umona Kristo. Oh, my! Lot didn't see the destruction of his children in that place. Many of you today holding around these old formal creeds and things, you don't see the juvenile delinquency and the destruction of your children. You don't see your daughter in a prostitute house. You don't see your son a drunkard or at a card table somewhere. Ka ekelekele, Lota kavua mumone kabutu ka bana bende muine muaba au to. Ba bungi benu lelu eu bakuata ku tuitabayi ya kale ya malu a kuisu-kuisu ne bikuabu ebi, kanuena kunumona dinyanguka dia nsombelu wa bana ne kabutu ka bana benu balela to. Kuena umona muanebe wa bakaji mu nzubu wa bundumba to. Kuena umona muanebe wa balume mulue mukuatshiki wa maluvu to, anyi ku mesa a dinayila tuarte muaba kampanda. Because she's well watered and sin is not touched. He didn't see his wife, the head of all the societies, turned to a pillar of salt when he was looking. Bualu si mudi mvula imata bimpe be, kadi mpekatu yeye kabayi bamulenga to. Kavua mumone mukajende, mfumu wa tusumbu tuonso atu, wandamuka ushala dibue dia mukele to, havuaye utangilahu. He didn't see him escaping only by the edge of his teeth to a little city somewhere for his life. He didn't see that because he only looked at what he saw in front of him. Kayi mua kumonaku muakahandukeyi boye mu tshibala amu to, mukabuela mu katshimenga kakese muaba kampanda bua kusungila muoyo wende. Kayi mua kumonaku abi to, bualu yeye uvua utangila anu ku bivuaye umona kumpala kuende. But Abraham, he didn't notice the well-watered land, for he lifted up his eyes and saw the tomorrow, for he'd inherit all things. Kadi Abrahama kavua yeye umona buloba buvua mvula imata bimpe abu to, bualu yeye wakambulula mesu e kumona malaba, bualu yeye nguvua mua kuhiana bintu bionso. The real Christian today lifts up his eyes and sees the promise of Christ. Blessed are the meek, for they shall inherit all things. They shall inherit the earth. Muena Kristo mulelela lelu eu udi wambulula mesu umona mulayi wa Kristo. Diakalenga ndia bahole, bualu bobo nebahiana bintu bionso, nebahiana buloba. The real Christian by faith looks up and sees that. Call him what you want to. He lifted up his eyes. And when he did that, God said, Abraham, walk through the land. She's all yours. Amen. By faith, Abraham did this. The same faith that Moses had. Muena Kristo mulelela ku ditabuja udi wambulula mesu umona atshi, umutua dina dionso diwasua adi. Yeye wakambulula mesu, nenku hakenzaye atshi, Nzambi kuamba ne, Abrahama, endakana mu buloba eku ne eku, bonso abu mbuebe wewe. Ku ditabuja Abrahama kuenzaye tshiotshi atshi, ditabuja dimue dimue divua nadi Mose adi. It was wrote by one commentator that said this, and I thought it was most beautiful words. That Abraham, Moses, took the best of the world and put it in one scale, and the worst of religion and put it in the other scale, and the worst of religion outweighed the best of the world. Bakafunda kudi mumvuiji kampanda wakamba nanku, mvua ngela meji ne avua meyi avua matamba bulenga, ne Abra Mose wakangata tshivua tshitamba buimpe tshia ha buloba e kutshiela mu tshihimu kampanda, kadi tshidi tshitamba bubi tshia ntendelelu kutshielaye mu tshihimu tshikuabu, kadi tshidi tshitamba bubi tshia ntendelelu e kuhita tshivua tshitamba buimpe tshia ha buloba atshi ku bujitu. So is it today. That if we be called anything we want to be called, fanatics or divine healers or holy roller or whatever they want to call, the worst that we are will outweigh the best the world can afford. Ke mudibi kabidi lelu ewu, utudi mua kutuibua dina kana dionso ditudi basue bua kututa buadi, bakoleshi ba malu anyi bondohi bia kudi Nzambi anyi bansanto babunguluki ba mu malaba anyi dionso diasuabo kututuadi. Tshitudi twetu tshitamba bubi atshi netshineme bujitu kutamba tshidi tshitamba buimpe tshidi bahabuloba mua kutuadilangana. You want to be called old-fashioned, old fogey, fanatic. It'll outweigh the best thing that the devil's got to offer you. It most surely will. Mbasue kutuibua dina ne wa tshiena kale, muena muenenu wa tshiena kale, mukoleshi wa malu. Netshineme bujitu kutamba tshidi tshitamba buimpe tshidi diabulu natshi tshia kukuha. Ntshia bushuwa ne netshikale nanku menemene. Moses esteemed the reproach of Christ. He foresaw Christ. Later he spoke some mighty inspiring words about him. See, the Lord your God shall rise up a prophet like unto me. Mose wakatua bundu bua Kristo mushinga, wakadianjila kumona Kristo. Hanyima kulweye kwamba meyi kampanda masonsola buende yeya. Mona, Mukalenga Nzambi webe neajule muprofete mufanangana ne meme. He knew he foresaw him and esteemed his reproach greater riches than all the glamour of the world. Yeye uvua mumanye, wakadianjila kumumona ne wakabala bundu buende bubutamba bunene kuhita dibalakana dionso dia habuloba adi. Christian friend today, can't you do that? But all the glamour and popularity of the world, by faith we see him who promised. And the worst of the church today in all of its condition, yet it'll outweigh everything the devil can offer you. Mulunda wanyi mwene Kristo lelu ewu kwena kumwa kwenza na nkwanyi. Dibalakana dionso ne dimanyika bya habuloba kuditabuja tudi twetu tumona ewu akalaya. Ne tshidi tshitamba bubi tshia ekelesia lelu ewu mu ngikadilu watshi yonso nansha nanku tshotshi ne tshihita tshonso tshidi diabulu mua kukuha ku bujitu. If we are tore up, if we are broke to pieces, if we are confused and broke up in denominations and fanaticism, it'll outweigh anything the devil can offer you. Certainly. Hatukela basunsudibwa, hatukela bashia tuhesa tuhesa, hatukela mu tshibwejakaji ne basunsudibwa mu mangumba ne mu dikolesha dia malu ne tshitamba tshonso tshidi diabulu mua kukuha ku bujitu ntshia bushuwa. He esteemed the reproach of Christ greater riches than all the treasures of Egypt. Then he had to do something. He forsook Egypt. Oh, I love that word. He forsook Egypt. Yeye wakabala bundu bua Kristo bububanji bunene butamba mabanji onso a Ejipitu. Hashishe byakakengele bua kuenza itshintu kampanda. Wakashiya Ejipitu. Ka ntumunanga mwakwawu. Wakashiya Ejipitu. See, he was looking through the same window, but he was looking different from Pharaoh. What if Pharaoh could have seen his end? What if Pharaoh would have seen his nation drowned? Moses saw it. Nwamonus uvua utangila hadi didishi dimue dimuadi. Kadi bua utangila bishilangana ne bia Palo. Amba itumbu Palo mua kuikala mumona ndekelu wende. Amba itumbu Palo mua kuikala mumona ditunga diende dikala difua mu mayi. Mose yeye wakatshimona. How? By science? By faith, Moses saw it. Everything that he did was by faith. Because God promised Abraham, his father, that he would visit this nation after 400 years and would bring him out. And by faith, Moses believed the word that God said and knowed himself as by faith to be the chosen leader to bring them out. He knew where he was. Mushindu kayi kumbalu amamanyanyi kuditabuja Mose wakatshimona byonso byakenzeye bivua nkuditabuja bwalu Nzambi wakalaye Abrahama tatuende ne yeye uvua ne tshia kunyoka ditunga adi hanyima habidi munkama inayi ne kubahatula ne kuditabuja. Mose wakitabuja diyi lyakamba Nzambi ne wakamanya ni yeye mwine bukuditabuja ni. Yeye ke uvua mulombodi musungula bua kubahatula. Wakamanya muaba uvuaye muimanyine. He took his place in the slime pits as a mud dauber and counted the reproach of Christ greater riches than to sit on the throne of Egypt. Amen. He never just said, "I sympathize with them." He took their place and went with them. Amen. Glory. He took their place. We went with them. Wakangata kaba kende mu bina bia bitotshi abi bu musohi wa bitotshi, ne wakabala bundu bua Kristo bu mabanji manene matamba kusomba ha nkuasa wa butumbi wa Ejipitu. Wakangata kakambaku ne ndi ntshitua nyama ku mikolo to. Yeye wakangata kaba kabo ne wakaya nabo butumbi kudi. Wakangata kaba kabo, twakaya nabo. No one of the inspired writers said, "I'll take the way with the Lord's despised few. Praise God. I'll start in with Jesus. Now I'm going through. Hallelujah. I'm on my way to Canaan's land." Sure. Kabiena bikemesha to hakamba mufundi musonsola ni nindonde njila hamwe ni banyabanya bajombola ba mukalenge ndi mubanga ni Yesu mpindie unenye to ne kundekelu ndi munjila wanyi mutangile kubuloba bwa Kanana cha bushowa. Moses, it was said by one that Moses had rather, when he could have been the son of Pharaoh and have the glamour of the world, he had rather be a son of Abraham than to be the son of Pharaoh. A son of Abraham the despised than to be son of Pharaoh the king. Mosa bakamba kuli mukwabo bwa Mosa ne havaye mwa kwikala mushala mwana wa Palo ne kwikala ne dibalakana dia buloba bujima. Wakajinga kwikala mwana wa Abraham hamutu ha kwikala mwana wa Palo. Mwana wa Abraham mujombola hamutu ha kwikala mwana wa Palo mfumu. I'd rather be the son of the Lord Jesus and his fellow servant and take my place with the rejected people of this world and to be president of this great United States of America. Or to be an Elvis Presley or a Pat Boone or whoever you want to make it. I'll take my way. Meme ndi njinga kwikala mwana wa mukalenga Yesu ne mukwachanganyi nende mu mudimu ne kwangata bakanyi hamwe ni bantu bajombola bahabulo bebu hamutu ha kwikala mfumu wa ditunga edi dinene dia États-Unis d'Amérique anyi kwikala Elvis Presley kampanda anyi Pat Boone kampanda anyi ninganyi mukwabo yonso uno ajinga kuchivuijawo meme ne ndondejila wanyi. Young ladies ought to take their way and stand to being a Mary Pickford or some great movie star, some glamour girl. Take your way with the Lord's despised few. Biva bikengela nsonga keshi kulonda injila wayi hamutu hakwikala Mary Pickford kampanda anyi mukajana kampanda munene mwenda lumu wa musendema nsonga keshi kampanda wa ubalakana londa njila weba hamwe ni banya banya bajombola ba mukalenga. I'd rather be a preacher in the pulpit preaching the unsearchable riches of Christ than to be a Hollywood movie star or the greatest person on the earth. If I had to eat meager, beg, or whatever I had to do, I'll take my way with the Lord's people. Amen. By faith I do that. Mbichi boni meme kwikala muyishi muchambilu nisha mabanji alikayikondola kumana a Kristo hamutu akwikala mulumyana kampanda mwenda lumu wa musendema wa mu Hollywood anyi muntu mutamba bunene wa habuloba bune bivyo bikengela meme kwikala nje nchingukuta ndombangana kahalusa ayi ni nchinyi chonso chivwe chikengela meme kwenza nendonda njila wanyi ni bantu ba mukalenga kuditabuja ke chintu ngenza. I've been offered opportunities, but by God's grace, I still see by faith. By faith, I can see it afar. And our Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. Praise God. Bakadi bampesheheshe mpungawu kadi kungasi wa Nzambi ndiani mutungunukane kwikala mmona kuditabuja kuditabuja ndi mwa kuchimwene kule. Ni tatu wetu mwindile munjila bwa kutulongolwela chisombedi mwamwa. An income tax man said today, "Why did you turn your home to that church? What made you give a $25,000 home to that little old rubbish-looking tabernacle?" I said, "It wasn't the church that I did it. It's the people that's there." Mwene bitedi kampanda uvua wamba dinga dituku ne, bua tshinyi udi mufile nzubu weba kudi ekeleziya wawa? Ntshinyi tshidi tshikufikisha ku diangata nzubu wa ndola 25,000 kumufila kudi ka tabernacle kakese ka kale kamuenekele lukutukutu kaka? Mema ne, katshivua ekeleziya umvua mutshienzela to, mbantu badi muabu. I have not none of this world's goods. Every penny of money I ever took stirred through this church. Why? My faith is on God and not on the things of this world. Ntshiena nansha ne tshimue tshia ku biuma bia ha buloba ebu to. Dieye dionso dia mfranga dingadi kumuheta ditu dihesha anu ekeleziya eu. Bua tshinyi? Dianyi ditabuja didi mu Nzambi, ki mu bintu bia ha buloba ebu to. My affections are above, and I believe yours are the same if you're right with God. It's true that you are. Amen. We by faith receive. We by faith believe God. Anyi majinga adi kulu, ne ndi ngitaba ne mbia momumue ne enu bonso hawikale mu bulongame ne Nzambi. Ntshia bushuwa ne udi nanku. Tuetu ku ditabuja nkutudi tuheta. Tuetu ku ditabuja nkutudi tuitabuja Nzambi. Moses, he had to make a choice. And then he had to, after making a choice, he had to fight the faith then. For he feared not the wrath of the king. Mosa biakamukengela bua yeye kuenza disungula. Nenku hashishe biakamukengela hanyima ha yeye mumane kuenza disungula, biakamukengela yeye kuluangana mvita ya ditabuja hadi badi. Bualu kakatshina tshiji tshikola tshia mfumu to. Now, humanly, he had a right to fear the wrath. He had a right to fear the wrath of the king, but he didn't. He did not do it because he had a job to do. And he was in the line of duty. And he didn't care what the king said about it. He took his way just the same. Mpindi eu mu buntu emu uvua ne bukenji bua kutshina tshiji tshikola atshi. Uvua ne bukenji bua kutshina tshiji tshikola tshia mfumu. Kadi kakatshina to. Kakatshinaku to, bualu uvua ne mudimu wa kuenza. Yeye muina uvua mu njila wa mudimu. Nenku kakatshiukaku tshivua mfumu wamba ha bualu abu to. Wakalonda njila wende anu bu ne kakuvua bualu to. Now, Pharaoh, of course, when he sees he's defeated, he wanted to give Moses and the children. He said, "All right, I'll tell you what I'll do. You ought to stay in the land and go out and sacrifice to your God." That's the way the devil works. Mpindi eu Palo mu bushuwa bua bualu hakamona yeye ne mutshimunyibue, wakasua kuha Mose ne bana, yeye kuamba ne, eyo, nenkuambile tshingenza. Nuenu bonso nudi nushala mu ditunga tshibi nuhatuka bua kuya kalambula Nzambi wenu awu. Mushindu awu ke udi diabulu ukuata mudimu. Oh, you can be religious. Why don't you go over and join some church? You don't have to do all these things. A man says to his wife, the wife says, "Husband, I got saved. No more manicure or lipstick and stuff. No more this, no more parties, no more of these society things. I'm out of it. I'll put my time to reading the Word, taking care of home." Ka udi mua kuikala mutendeledi. Bua tshinyi kuyiuya bua kushala muena ekeleziya kampanda? Kabiena bikengele wewe kuenza bintu bionso ebi to. Muntu wambila mukajende. Mukaji wamba ni bayanyi, ndi musungidibwe. Byakulaba yine byajiki. Anyi tuhente ni bikuabu. Abi kabidi to. Bya mafesto abi kabidi to. Bintu bionso bya tusumbwe ebi kabidi to. Nkadi muhatukamu. Nempitishile dianyi diba ku dibala dia diyi. Nshala ndamanu kumbelu. Now look, dear, you can be religious, all right. Now look, you go over here, you got the wrong church. No, you ain't. You're in the right one. Mpindi eu tangila munanga wanyi wewe udi mua kuikala mutendeledi mbimpe. Mpindi eu tangila wewe ikala uyeyemu. Udi muhete ekelezia udi kayukumbana to. To kinanku to. Udi muwabushuwa. If you got a preacher who'll preach that to you, you better stay with him. Search back through the scriptures and find if that's right. We muhete muyishi wa ukuyisha achi. Bivua bikengela wewe kushala natshi. Kebulula mu Mifundu ujandule ne ni ntshia bushuwa anyi. Oh, he said, go over here. They don't have to do that over here. They don't do this over here. That's why he just goes so far. But he don't want you to get out of the land. That's the way the devil does. He don't want you to get out of the things of the world. Just bring the world in with the church. Ka kiye yawu nda yemu kabena ne bualu bua kuenza bito bua yemu wamonu anyi kabena benze tshiemu nunku to mushindu awu ke udi ndanu to ni muaba kampanda kadi kayi musue bua wewe kuhatuka mu ditunga to mushindu awu ke udi diabulu wenza ki musue bua wewe kuhatuka mu malu a habuloba to anu kuangata malu a habuloba kuasambakaja ni ya ekelesia. The other day, coming down the road, I turned on my radio. And there was a song, and I kept listening. And I had to take the song through before I could tell whether it was absolutely a religious song or the devil is trying to bring down the things of God to the level of the world. You can't do that. God be merciful. Dinga dituku ngenda mpweke ni njila meme kukangula tshisanji nenkukuba musambu kimeme kutungunuka ni kuteleja nenku kukengela bibwa meme kuye ni musambu au buni to ni kundekelu kumpala kwa meme kwamba kakuyimpata ni uva musambu wa nzambi anyi diabulu nguva ukeba kuangata bintu bya nzambi kubihekesha mu tshihili tshia malu a habuloba kwena makwenza nanku to nzambi afaluse. I don't care how many albums Elvis Presley writes of all the good religious songs, he's still possessed of the devil. He sent more children to hell and all the moves I know of in all the world in this day. Bwanyi mema nansha albumu idi Elvis Presley ufunda mikala bunyi bishi ya misambu ya nzambi mimpa yonso yeye ujanu mukwata kuli diabulu mutuma bana bahita bunyi mu inferno kuhita nkwaka yonso inkali kumumanya habuloba bujima mu dituku edi. Pat Boone and the rest of them, he belonged to Church of Christ and Elvis Presley, Pentecostals, or Judas Iscariot in the form of those men. Pat Boone ni bakwabo babo uva mwene Eglise de Christ Elvis Presley mwena mpenta mba Yuda sampongoloki mumwenekelo wa bantu abu. The devil's trying to bring the high things of God so that they can mix them down here. The people won't look up above this. They just look there and say, "Well, it's all the same." It isn't the same. Get out of the land. Diabulu ngudi ukeba kuhekesha bintu bitumbuka bya nzambi bua kumona bumua kubisambakaja hanshaha bantu ke bakuambulula mesu kutangila kulu to eci badi bobo batangila nuaha bamba ni byonso subidianu bya momomwe ki mbya momomwe to hatuka mu ditunga. Said you can just go a few days. And you go stay in the land. Sure, he know they'd be back. Then he found out that wouldn't work, so he thought something different. He said, "I'll tell you what you do. You go on out anywhere you want to go. But you leave all your wives, all your children, and all your cattle back here. You leave them here and you go out," because he know they had possession back there that would lure them back. Kwamba ini nudi mua kuya anu bua ndambu wa matuku nangu nudi nuya bikala bashadile mu ditunga tshia bushuwa yevu maine ne balukile hashishe ye kujandula ne achi katshivua tshifuanyina kukumbana to ikwela imeji bua tshintu tshishilangana yeni nenkwambile tshinuenza nudi nuhatuka nuya konso kunudi basue kuyaku kadi nushiye bakaji benu bonso bana benu balela bonso ni ngomba yenu yonso bashala munemu nubashiye munemu kadi nuenu nuhatuka nuye bwalu uvua mumanye ne bumuvua ne bintu byabo muntu amu achi tshivua mua kubashimakaja bua kualukilabo. And that's what the devil says to you. Just long as you leave some of the things of the world hanging on you, you still want to smoke, you want to drink, you want to dress like the world. That's as good as the devil wants. Nenku ke tshidi diabulu ukuambila hauja nuushiye amwe akumalu ahabuloba makulembelela munshingu utshidi ne dijinga dia kunwa mfwanka udi ne dijinga dia kunwa male udi musue kuvuala mudi bahabuloba bavuale ke tshonso tshidi diabulu musue. I hear so much about backsliding. I don't believe there's as much backsliding as people think they are. They just leave too many possessions in Egypt to lure them back. Amen. That's all. Backslidings are not what they say it is. You do too much of the world back there that lures you. Ntungumva bikola bamba bua dito dia tshimpinga. Ntshiena ngela meji ne kudi ditua dia tshimpinga dia bungi mudi bantu bikala badielela meji ne dituku amu to. Bobo badi bashiya anu bintu biabo bihitahita bungi mu Ejipitu bua kubashimakaja bua bobo kualukila. Ki tshionso tshidiku ntshiotshi atshi. Ditua dia tshimpinga kadiena mudibo bobo bamba ne ndiodi amu to. Udi ushiya malu a ha buloba mahitahita bungi hanyima ahu adi akushimakaja. Brother, I'll tell you, when Israel got ready at midnight, they had everything they had in this world packed up and ready to go. God sent us revival like that. Muanetu nyankuambila, hakadilongolola Izalele mundankulu, bavua ne bintu bionso bivuabo nabi ha buloba aha bimana kusuika mabuki ne badilongolola bua kuya. Nzambi atutumine ku ditabuluja dia mushindu au. We pack up everything and get ready to go. The midnight cry's coming. Go ye out to meet him. You better have everything packed up. Tudi tusuika bintu bionso mabuki, tudilongolola bua kuya. Lubila lua mundankulu lulualua ne, Hatuka ndayi nukatuilangana nende. Bikengela wikale ne bintu bionso bimana kusuika mabuki. You better not have nothing in this world luring you back, any strings to hold you down. Pack up, let's get ready, we're going. Mbimpe kuikadi ne tshintu nansha tshimue ha buloba ebu tshikushimakaja bua wewe kualukila. Nshinga kampanda ya ikulaminyina hanshi to. Suika mabuki, tudilongololayi, tuyaya mu luendu. And you know what? I tell you, they were so true to God till Pharaoh got so excited at midnight, he said, Get out! Get out and get going, take everything you got and go! Kadi nudi bamanye mudi bualu anyi? Nyanuambila, bobo bavua ne lulamatu lua bungi kudi Nzambi mu mushindu wa ne Palo wakasaluka mundankulu kuamba ne, Hatukayi! Hatukayi, asayi luendu nuya, angatayi hakenu hakenu ndayi. I'm so glad that a man can live so close to God till the devil don't know what to do with him. That's right. Get out, get going. Obey God by faith. He saw the promise. Ndi ne disanka dia ne muntu udi mua kuikala ne nsombelu wa habuihi menemene ne Nzambi mu mushindu wa ne diabulu ufika too ne ku dihanga tshia dienza nenda. Ntshia bushuwa. Hatuka, asa luendu ndaku, tumikila Nzambi. Ku ditabuja, yeye wakamona mulayi. Mud dauber and old mud dauber, he taken his way with the Lord's despised few. Pharaoh said, Take all you got and get out of here. I don't know what to do with you. He was so true to God by faith. Faith will work miracles if you'll stay true to God. Amen. By faith we see him. Musohi wa bitotshi anyi kayi musohi wa bitotshi, wakalonda njila hamue ne banyabanya badiombola ba mukalenge. Palo kuamba ne, Angatayi hakenu hakenu, nuhatuke munemu, ngahangi tshia dienza nenu. Uvua ne lulamatu lua bungi kudi Nzambi ku ditabuja. Ditabuja nadienza bishima. Bue mua kushala ne lulamatu kudi Nzambi ku ditabuja nkutudi tumumona. Our time is up. Past time. But by faith this morning, lift up your eyes. Don't see what's around you, this modern world, but look and see Him who give the promise. Diba dietu diakumbanyi, diba diahitshi. Kadi ku ditabuja mu dindemu, ambulula mesu, kuikadi umona bidi bikunyungulukile to. Malu a ha buloba ne a tshiena lelu aa, kadi tangila umone yeye udi mufile mulayi. The Bible said we don't see all things perfectly now, but we do see Jesus. You look at Him this morning, and your ways will be changed. While we bow our heads just a moment for a word of prayer, may the Lord add His blessings to the message. Bible muamba ne, katuena tumona bintu bionso mu mushindu muhangana mpindieu to, kadi tudi tumona Yesu. Mutangile yeye mu dinda emu, nenku njila yebe neishintuluke. Hatudi tunyika mitu yetu aha bua katantshi tshianana bua muaku umue wa disambila, Mukalenga asakidilaku mabenesha enda ku mukenji eu. Think in your heart now, have you been looking on the things of the world? By faith do you see Jesus? Are you looking at your popularity, your church, what your social standing is with the world? Elangana meji munda mua muoyo webe mpindieu. Utu anu mutangile ku bintu bia ha buloba anyi? Ku ditabuja udi umona Yesu anyi? Udi utangila ku dimanyika diebe ku ekelesia webe anyi? Kutshidi muaba webe wa lumu muikale ne malu a ha buloba anyi? Or do you see Jesus who in pity placed himself at the right hand of the majesty on high, who suffered as a martyr, the just for the unjust? Can't you raise up your eyes and see that tree of life, Elder? Then leave this tree of science and knowledge and serve him. Anyi udi umona Yesu udi mu luse muditeka ku dia balume dia Mutambe Bunene wa mu diulu, yeye wakakenga bu mufuile ditabuja, muakane bua babi awu. Kuena mua kuambulula ku mesu bua kumona mutshi wa muoyo wawa dia muamua dia dianyi? Nanku shiya eu mutshi wa malu a mamanya ne wa dimanya eu, umukuatshile yeye mudimu. Would you like to be remembered in prayer before I pray? Raise your hands for any request that you might have in. God bless you. He sees all your hands. Udiku ne dijinga dia meme kukuvuluka mu disambila kumpala kua meme kusambila anyi? Ela tshianza muulu bua dilomba dionso diudi mufuanyine kuikala nadi dijinga adi. Nzambi akubeneshe. Yeye mumona tshianza tshia yonso wa kunudi. If you're a sinner, raise up your eyes and look now. If you've been indifferent, if you've had little squabbles and little things, what difference does it make? You're going to die one of these days. Hawikala ngenza mpekatu, ambulula mesu ebe utangila mpindieu. Hikalabi ne utu kuyi utshiuka malu to, hikalabi ne utu muheta tu makyokanganyi ndambu ne tuntu tukese, ndishilangana kayi didibi bienza? Neufue dimue dia ku matuku adi hanshi aa. What day? Maybe today. You don't know, an hour from now you may be in hell or you may be in heaven. But you got to choose now. If there's anything in your life that isn't right, you choose now. By faith. Dituku kayi? Hamuaha lelu muine eu. Kuena mumanye to. Mu diba dimue kumbukila ku mpindieu udi mua kuikala mu iferno anyi udi mua kuikala mu diulu. Kadi bikengela usungule mpindieu. Koku tshintu kampanda mu nsombelu webe tshidi katshiyi tshimpe to, sungula mpindieu ku ditabuja. You say, "Well, if I can just get even with her, if I can get even with him, no matter what they've done." Choose life. Choose life. Udi wamba ne, Ee, bu meme nansha mua kusombuelaku mukaji eu, meme nansha mua kusombuelaku mulume eu. Tshikala yeye au muenza nansha tshikala tshinyi, sungula muoyi, sungula muoyi. For Jesus said, "If from your heart you don't forgive every person their transgression, neither does your heavenly Father forgive you." So just get that close. If there's one ought in your heart against any person, sinner or saint, you're in danger of hellfire. Bualu Yesu wakamba ne, Hawikala mu muoyo webe kuyi mua kufuila muntu yonso luse ku tshilema tshiende, Tatu webe wa mu diulu hende kakukufuila luse to. Hananku semena habuihi ha mushindu au, koku kuikala bualu bumue buudi nabu ne muntu kampanda, ngenza mpekatu anyi munsantu, udi mu njiwu ya kahia ka iferno. Now lift up your eyes. What do you see, your enemy or do you see your Savior? What are you looking at this morning? Mpindieu ambululaku disu. Udi umona tshinyi? Muena lukuna webe anyi? Anyi udi umona Musungidi webe? Tshiudi munkatshi mua kutangila mu dinda emu ntshinyi? If you're sick and your doctor says that you can't get well, lift up your eyes to the cross where he was wounded for our transgressions, with his stripes we were healed. Hawikala usama, ngangabuka webe wamba ne kuena mua kumvua bimpe to, ambulula disu ku nkuruse kuvuaye mutahibue mputa bua kushiha kuetu kua mikenji, ku mibundabunda yende tuetu bondohibue. Don't look at what the doctor says. He's working in science. Faith works in the realm of spirit in God. Let us think of these things now while you've raised your hands. God seen them. Let us pray. Kutangidi tshidi ngangabuka wamba to. Yeye udi wenzela mudimu mu malu a mamanya. Ditabuja diodi didi dienzela mudimu mu tshituha tshia nyuma ne Nzambi. Tuelanganayi meji ha malu awa mpindieu hanudi bela bianza bienu mulu aha. Nzambi udi mibimone. Tusambilayi. O eternal God, in the quietness of this worship now, after the message has gone forth, do not let those seeds of thy word, Lord, fall upon stony ground. Do not let the message, Lord, fall in briars, thorns, that the cares of this life, like Lot, Might choke it out in the end. Become a castaway. Eyi Nzambi wa tshiendelele, mu tshinyanya tshia dikukuila edi mpindiewu, hanyima ha mukenji mumane kuhatuka, kulekedi ku maminu a diyi diebe awu, Mukalenga, ahona mu buloba bua mabue nansha. Kulekedi ku mukenji, Mukalenga, uhona mu mingonga, mu meba to, bua ntatu ya hanu aha. Bu Lota, ya ufiekela ku ndekelu bua kulua umuimanshibue. But oh, blessed God, let it fall on good fertile grounds, on penitent hearts, and on mine also, Lord, that we all might look through God's glass of looking and see the rejected church of the Lord Jesus, the rejected people, the rejected way. And may we walk in this glorious way. Kadi eyi Nzambi mubeneshibue, amate mu malaba mimpe a bufuka, mu mioyi idi ne kanyinganyinga, ne mu wanyi hanyi kabidi, Mukalenge, bua tuetu bonso tuamona bua kutangidila mu lumuenu lua Nzambi lua didimuena, ne kumona ekeleziya mubengibue wa Mukalenge Yesu, bantu babengibue, njila mubengibue, ne tuendele ku mu njila wa butumbi ewu. As Moses, he didn't know where he was going. The people didn't know where they were going. They didn't know which way to go. They just started. Bu Mose, kavua mumanye ne kuvua yiwu ya mpenyi to. Bantu kabavua bamanye ne kuvua boba ya mpenyi to. Kabavua bamanye ne njila kayi mene wa kuyila to. Bobu bakasanu lwendu tshianana. And oh Lord God, as this beautiful hymn is being played, by faith we can see that land afar. Let it be just now that men and women in here won't think of what the world's going to say or how they're going. May they just rise in their spirit and go. Nenku eyi Mukalenga Nzambi, hadi kasala kalenga kamunkatshi mua kuimbibua, kuditabuja tudi mua kumuene buloba abu habule. Swa kubikala mpindieu mene, bua balume ne bakaji badi munemue muaba, kabafiki kudiela meji kutshikala ba buloba ne tshia kuamba to, anyi mushindu yayabo, swa kubajukanu mu nyuma yabo, basa lwendu baya. Moses followed the light, and it led him to the land of promise. Not knowing where he was going, but he just walked in the light to that land that was fairer than day. Mose avo wenda ulonda bukenke, ni bobo mbuvu bwenda bumulombola butangila ku buloba bua mulayi. Kayi mumanya kuvua yi wenda uya to, kadi vo wendela anu mu bukenke abu, mutangila ku buloba abu, buvu bulenga kutamba ni dituku. Grant, Lord, today that many here will walk in the light of the Scripture and in the fellowship of the Holy Ghost and with the church the firstborn, the newborn babes that's received Christ and been filled with the Holy Ghost, led by the Spirit. Swaku Mukalenga lelu ewu, bua babunyi mua bewu bendele mu bukenke bua mifundu ne mu bobumwe bua nyuma mwimpe. Kabidi hamwe ni ekeleziya, ekeleziya bana abute. Bana bakese bafuma kudile dibwa, badi bakidile Kristo ne buji bwa ntente ne nyuma mwimpe, balombola kudi nyuma. May we walk in this fellowship together around the articles of God, serving Him in baptism, in obedience to His death, burial, and resurrection. May we serve Him in His command, tarry ye at Jerusalem until you're endued with power from on high. Swaku bua tuendele mu bobu mwebu, tshiahamwe, banyungulukile malu a Nzambi, bikale tumukuatshile mudimu mu dibatiza, mu ditumikile dia lufu lwende, dijikibwa ne dibika dia kulufu. Swaku bua tumukuatshile mudimu mu didiende dituma dia ne, nushala mu Yerusalema to, ne hano avua dikibo ni bukola bua mu diulu. May we serve Him in divine healing, praying for the sick. May we serve Him in communion, breaking of bread with singleness of heart, fellowship around the Word of God. Swaku bua tumukuatshile mudimu mu diondoha dia kudi Nzambi, mu disambidile dia babedi. Swaku bua tumukuatshile mudimu mu kudia kua mesa mukalenga. Mu kutshibula kua diampa ne meji amue mu mioyo yetu, mu buobumue banyungulukile Diyi dia Nzambi. May we serve Him in all of His divine articles until the land comes in sight. Grant it, Lord. Hear our prayer as we commit it all to Thee now. In the name of the Lord Jesus. Suaku bua tumukuatshile mudimu mu malu ende onso a bunzambi too ne hamueneka buloba abu. Tuenzelaku nanku, Mukalenge. Umvuaku disambila dietu hatudi tukulambula bionso mpindieu aha mu dina dia Mukalenge Yesu. Now, with our heads bowed, quietly, slowly, let's just sing this song. Now, this is worship. The message is over. No one leave, just be quiet. Let's worship. Mpindieu ne mitu yetu minyika ne ditalala dionso biteketa biteketa tuimbaya ne musambu eu. Mpindieu etshi ndikukuila disha dia jiki, muntu nansha umwe kumuku to, ikalayi ne mu ditalala, tukukuilayi. The message is a correcting. Think over now what you've done, what you should have done, what made you what you are today. Disha ndilongolola elanga na meji mpindieu hatshiudi mwenze tshivua tshikengela wewe kuikala mwenze tshidi tshikufikisha kudikala tshiudi lelo watshi. What makes you condemned today is because you did something yesterday. What will it be tomorrow? Make it right today and you'll be free tomorrow. Tshidi tshikufikisha kudihishibwa lelo ewu mbwalu udi mwenze tshintu kampanda makelele ne tshikale tshinyi malaba longolola bwalu abu lelu ewu nenku ne wikale mudishikamine malaba wamono anyi. You must make a choice. How can you do it? By faith. I now let loose of everything. I now let loose. And someday I'm going over there. Udi ne tshia kuenza disungula udi mua kudienza bishi kuditabuja ndi mpindieu ndekelela bintu bionso ndi mpindieu ndekelela nenkudinga dituku nenya kwaka. In the sweet Mulutulu. by abidi adihasha we shall meet. Netu tuilangana kumwelele mulenge. Just worship the Lord in your spirit now. Kukwilani mukalenge mu nyuma wewe mpindiewu. In the sweet Mulutulu. by abidi adihasha we netu shall tuilangane that nekelesi despised church. mujombolau. Hard going, but we'll meet someday. Mbikola kadi netu tuilangana dinga dituku. To our bounty. Kuli tatu wetu chihahai wa mudiolo. We will offer Netulambule our dianyisha dietu dia disamuna. For the glory bua diha dia butumbi dia dinanga diende. of His love and the Ne mabenesha blessings that aliyajikila wetu. With the Lord's despised few, by faith I choose. Ni banyabanya bajombola ba mukalenge kuditabuja ndi nsungula. In the sweet Mululamatu by abidi alihansha. We shall meet on Netu tulangana kumwelele mulengawo abidi alihansha. In Mulutulu. the sweet Mulutulu. time abidi alihansha. We shall meet on Netu tulangana kumwelele mulengawo there. ndibulaba budi. That is just worshiping. Mukukwilaya nuchanana. This is the worship. Kedi kukwiledi. Faith. Ditabuja. I can see by Kuma faith. kumona. I make my choice. Kuditabuja nkundi ngenza dyange disungula. Oh, Ka their ways. Tatu mwindile. I see all the Lord over there, Brother George, Brother Seward, all the saints. Ndimona bonso ba mukalenga mwamwa mwanetu George, mwanetu Seward, bansantu bonso abo. Us a dwelling place. Chisombe di mwamwa. Yes, Lord. Eyo mukalenga. Sweet Mulutulu. Her dad, Howard, Edward, all your sainted friends who tucked away back under a long time ago. Papa wende Howard, Edward, balunda bonso bansantu bakalonda njila wabu kwakanaka kukadi ntanta In mulutulu. Yes, Lord. Eyo mukalenga. I, Abidalihansha. Abidalihansha. We shall be all that we Netutulangana kumwelelu mulenga awo. We shall sing on Netwimbe that hill. kumwelelu mulenga. Oh God, Eyi Nzambi. the melodious Misambu ya miyenga. songs of Yabebeneshibwe. glory to God Butumbi kudi Nzambi suwe. shall sorrow, Katwakunyingana kabidi to. not a sigh for a Kakuyimukemu blessings of Wamabenesha that restful amwaba waditalalawo. in the sweet Mulutulu. by Mulutulu. and by Abidi. we shall Ali. Abidi alihansha. peaceful shore Netutulangane kumwelelu mulenga. in the sweet by and by we shall meet on that beautiful shore. Usha dieba. Parce que nous venons de suivre en direct la prière du prophète lui-même qui nous a conduits dans l'adoration. Tudi disambila dia muprofeta ngayenda udi mutulombola mudikukuila. Alors, pendant que nous allons prier pour la clôture, Ndiatukala bua kusambila bua koyaha. nous vous demandons de rester toujours dans l'esprit d'adoration. Ndingulomba bua ne ushala munyuma wa dikukuila. Et comme le sermon s'est terminé aujourd'hui, Ne bu mudi diisha dijika lelu. dimanche, Dieu voulant, ça sera la synthèse de cette prédication. Mudialu bingu Nzambi ye mua kuangisha na bikala dibumbakaja dia dina diisha edi. Afin que cela profite peut-être à celui où quelque chose aurait échappé. Bua ne tshine etshi tshia muana bua kuambulisha ewu udi bua kala tshinga tshintu katshi tshiumva bimpa kudi. Prions maintenant. Tusambila mpindieu. Seigneur Dieu notre Père, Mukalenga Nzambi tatu wetu. Depuis le mercredi, nous sommes en train de suivre en direct le prophète nous prêcher. Kwambuila mudisatu tuli munkatshi mua diteleja buludi ludi muprofeta utuyisha. Et le thème, c'était par la foi Moïse. Ne tshiena bualu tshivua ne kuditabuja Mosa. Ton prophète a voulu nous exhorter sur le fait que tout ce que nous devons faire comme Moïse, nous le fassions par la foi. Muprofeta weba uvua mujinga kutukankamika hatshani tshionso tudi bua kuenza bu Mosa tutshienzela kuditabuja. Oh Dieu, parce que nous avons chaque fois un choix dans notre vie chrétienne. Eyi Nzambi mutudi ne misangu yonso disungula ne disungula mu luendu luetu lua buena Kristo. Et en ce temps de la fin, Père Céleste, Ne mu tshikondo tshia kundekelu tatu wa mu diulu. tu as envoyé un puissant message Udi mutuma mukenji wa bukola. avec un prophète comme Moïse. Ne muprofeta bu Mosa. Lui aussi a eu à faire un choix dans sa vie. Yeye henda wakasungula mu luendu luenda. Seigneur Jésus-Christ. Mukalenga Yesu Kristo. C'est pourquoi avec lui, nous voulons choisir le camp de mépriser avec le Seigneur. Ke bualu kayi nenda hamua tutushinga kusungula tshitudilu tshia badiombola ne mukalenga. Parce que dans ce camp-là, Seigneur Jésus-Christ, Bualu mu tshina tshitudilu atshi mukalenga Yesu Kristo. Nous savons qu'il y a le rocher frappé. Tudi bamanya bua lubweba lututa ludimu. Nous savons qu'il y a l'agneau immolé. Tudi bamanya bua mudi muana wa mukonku muhimpa. Nous savons qu'il y a le serpent d'airain Tudi bamanya bua mudi nyoka wa tshiamu tshia mitaku. Qui typifie notre guérison. Udi muikala tshimfuanyi tshia londo Et le rocher frappé sort ou produit l'eau. qui coule jusque dans la vie éternelle qui est le Saint-Esprit. Ni lubwebwa lututa ludi lwatula mayi adi aya too ni mu tshiendelela tshina tshidi tshikala nyuma muimpa. Oh Seigneur Jésus-Christ, Eyi Mukelenge Yesu Kristo, aide-nous à demeurer dans ce camp-là, tuambulisha bua ntushala mu tshio tshitudilu atshi, à ne pas rester dans le camp dénominationnel. katushadi mu tshitudilu tshia mangumba. Parce que c'est dans ce camp-là où il y a la victoire du William Bualu Branham. mu tshio tshitudilu atshi ki mudi butshimunyi mudi William Branham Lui wamba. a choisi ce camp, nous voulons suivre cela avec lui, Père. Ye wakasungula tshine tshitudilu etu tujinga kumulonda hamwa. Parce qu'il a dit, Bualu wakamba ni comme Paul l'avait dit aussi, anu muvua Petelo Paul mbwamba soyez yenda. mes imitateurs comme je suis imitateur de Christ. Ikalayi bantentu di mundi ntentu lahani Kristo. Père Céleste, Tatu wa mu diulu. que ces bénédictions qui accompagnaient ce message Mabenesha adi ashindikija mukenji eu puissent être pour chacun qui a suivi avec crainte et avec respect, avec révérence. Ikala kubwa eu yonso udi muteleja ni kanemu ni ditshina ni kanemu ka Oh, bungi. nous avons vu comment le prophète prenait position pour tout ce qui était juste, pour tout ce qui était de Christ. Eyi tubomona mushindu ka muvu muprofeta wangata kuluseka lwa tshonso vuchakana tshonso vutshikala tsha Kristo. Oh, une chrétienne bien habillée. Eyi mwena Kristo mukaji muvuala bilenga. Oui, un chrétien qui est correct. Eyo mwena Kristo muluma udi mukala wenza malu mushindu Et le mushalama. prophète devait prendre position pour lui. Ni muprofeta vunu tshaba kuimana Il kuluseka a pris lwenda. position pour les pentecôtistes Wakadilonga kuluseka lwa bena mpenta. au moment où ils étaient vraiment dans la ligne. Mu tshikondo tshivua muinjila menemena. Aujourd'hui, Seigneur, Lelu mukalenga nous avons le message tudi ne mukenji prêché par un autre Moïse muyisha kudi munga Mosa. et nous te prions, ô Dieu Tout-Puissant, Tukusela Nzambe bukola comme bonso. il avait pris ta part, Bumuvue mwangata luseka lweba. nous aussi nous voulons prendre ce côté, Seigneur. Tetu etu tuje nkwangata luseka lu mukalenga. Bénis notre berger Benesha kumudishi wetu. qui a été conduit et inspiré pour ce sermon, Père. Uva mulombo dibo ni musonso dibo bwa dishe ditatu. Bénis notre radio Benesha kuchisanshi chetu. et tous les techniciens Ni ba technicien qui bonso. ont contribué pour nous et pour tous ceux qui nous ont suivis, Ni badi badi benza bani bionso bidi benza bitwambulishe ni byambulishe bonso bla teleja. qui puissent aider les internautes Bimwana bakwambulisha ba teleja lalu ntandala. et que cela soit en bénédiction pour eux aussi. Ni bina Père. bikala bidi benesha bwa boka Et bitatu. tout celui qui a participé d'une manière ou d'une Yonso autre, di mweza kuchuntu kampanda mushindu kampanda mushindu qu'il kansanga. soit aussi béni. Abeneshibwa kabidi. Bénis notre pays, Seigneur. Benesha kuditunga letu mukalenga. Bénis chacun de nous. Benesha yonso wetu. Au nom du Seigneur Mu Jésus-Christ. jina lya mukalenga Yesu Nous Kristo. te l'avons ainsi demandé. Kimutu akulombeni nunku. Amen. Amen.